Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu, xwulak li hoonal re naq toona'leb'aq chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in. Naxk'ab'a'in chaq taaqenb'ileb', ab'anan moko kanab'anb'ileb' ta xjuneseb' xb'aan li Qaawa' Dios. Sa' jun chik li aatin, li Qaawa' moko kisach ta sa' xch'ool eb' li ralal xk'ajol a'in, chi moko laa'o ajwi' anaqwan. Ut Filipenses 4:4, li qaversículo re li xamaan a'in naxye ajwi' chaq qe, Junelik chexsaho'q rik'in li Qaawa'. Ninye wi' chik eere naq chexsaho'q. Li hu Segundo de Tesalonicenses capítulo 2 versículo 13 naxye, Xb'aan naq li Yos kisik'ok eeru chalen chaq sa' xtiklajik re naq toxkole'q sa' xk'ab'a' li santob'resink naxb'aanu li Musiq'ej jo' ajwi' xb'aan xpaab'ankil li yaal. Kawaq b'i' eech'ool, chan. K'anjelak chi anchal li qach'ool ut chi tiik ru li qach'ool chiru li Qaawa' Yos naxk'am ajwi' chaq ch'a'ajkilal, raaxiik', tiq'e'k, hob'e'k, majewaak ut yalaq k'a'. Ab'anan, ink'a' taxaq chich'inanq li qach'ool naq te'wulaq eb' li rahilal a'in sa' li qayu'am, ut ink'a' taxaq toojosq'o'q chi moko taqak'oxla reeqajunkil eb' li rahilal li naqak'ul. Qak'utaq b'an li qatiikilal sa' li qapaab'aal chiru li Qaawa' Dios. Qakanab'aaq naq eb' li jun tasal te'xb'aanu li b'arwan neke'raj, te'raatina li yal raatineb' ut te'xb'aanu li b'arwan nawulak chiru xb'aanunkileb'. Xb'aan naq b'arwan li nokootz'aq xb'aanunkil laa'o, a'an li xb'aanunkil li us li naraj li Qaawa' Dios, xkub'sinkil li qawankilal jo' poyanam ut xtaaqenkil li Kriist chi anchalil li qach'ool. Qayalaq qaq'e chi xb'aanunkil li b'arwan nokootz'aq chi anchalil li qach'ool ut li qametz'ew ut chi saqaq ru li qaanm. Qatenq'aaq qib' rik'in li Dios. Relik chi yaal, cho'q re li junjunq laj paab'anel li yoo chi k'iik sa' lix paab'aal chiru li Qaawa' Dios, naxnumsi ut naxyu'ami eb' li raaxiik', eb' li ch'a'aj sa' lix yu'am. Li b'e re li kolb'a-ib' maawa' yalaq aab'eeni, xb'aan naq wankeb' wankilal li te'raj aat'anb'al, wank li ani xik' na'ilok re li k'a'ru li yookat chixb'aanunkil ut narataw aat'anb'al malaj aasachb'al. Ab'an maajun taxaq reheb' li raaxiik' a'in taat'anoq aawe sa' laa paab'aal. Kaw wanqat sa' laapaab'aal ut kaw ajwi' chasik'aq li Qaawa' Yos. Xb'aan naq wi wanko rik'in li Qaawa' Yos, maak'a' junaq li wankilal li taaruuq chi t'anok qe. Us ta tookamsiiq laa'o, ab'anan li yaal, maajun taaruuq chi muquk re chi najt. Ma nakanaw? Li Qaawa' Yos kixye reheb' eb' laj k'anjel chiru naq maajun wa tixkanab'eb' xjunes. Ut a'an ajwi' li naraj xyeeb'al aawe laa'at anaqwan. Chiru li xamaan a'in, xqil naq li apóstol Pablo xwank sa' li tz'alam naab'al sut chi maak'a' xmaak. B'ar wank li xmaak chiruheb' li jun tasal? A' li xyeeb'al li yaal, a' li aatinak chirix li Qaawa' Jesús. Ut chanru nokoochaq'b'en laa'o naq nokoo'extoch' b'ayaq? B'ar wankeb' li xyeechi'om li Qaawa' Yos li te'k'anjelaq cho'q qe sa' li hoonal a'an naq wanko sa' rajb'al ru? Ma jultik aawe li kixye li Qaawa' Yos re li qawa' Josué? Maajun wa tatinkanab' aajunes, chi moko tatintz'eqtaana, chan re. Josué 1, 5. Ut li Qaawa' Jesús kixye ajwi' reheb' eb' li xtzolom, Ut jultikaq eere, laa'in wanqin eerik'in chixjunileb' li kutan toj sa' xraqik wi' li ruuchich'och', Mateo 28, 20. Ma nakanaw chan ajwi' ru kichaq'ok jun reheb' eb' laj paab'anel li taaqenb'il ut sik'b'il sa' xk'ab'a' chaq li xpaab'aal, li qawa' Tertuliano, chiruheb' chaq li chihab' 150 ut 225 reheb' li qakutankil, a'an chaq jun aj k'amol b'e sa' li Iglees, ut a'an kixye naq q'axal wi' chik neke'k'iik eb' laj paab'anel rajlal naq neke'xkamsi junaq laj k'amol b'e malaj junaq reheb' laj paab'anel. K'a'ut? Xb'aan naq li xkik'eleb' eb' laj paab'anel chanchan tawi' li iyaj li namoq chik naab'al sa' xna'aj naq nakamk junaq. Chalen chaq sa' xtiklajik sa' xk'ojob'ankil li ruuchich'och' a'in toj sa'eb' li qakutankil anaqwan, q'axal naab'al li raaxiik' Naab'al li maa'usilal li naxyal xq'e xramb'al li chaab'il esilal chiruheb' naab'aleb' chik li jun tasal. Moko sa ta li k'anjelak cho'q reheb' eb' laj paab'anel. Ut a'an li naramok chiruheb' naab'aleb' li qas qiitz'in li paab'ank rik'in li Qaawa' Yos. Qajultikaaq li xtz'iib' li apóstol Pablo a' chaq li qaversículo re li xamaan a'in, Junelik chexsaho'q rik'in li Qaawa'. Ninye wi' chik. naq chexsaho'q. Filipenses 4:4. A' yaal b'ar tootawlimanq, a' yaal li k'aru yooko chi xnumsinkil li yooko chi xk'ulb'al. Jultikaq qe naq li Yos moko nokoxtz'eqtaana ta moko nokoosach ta sa' xch'ool. Ab'anan maare naqaye, chanru naq tooruuq chi xk'utb'al li xsahil li qach'ool sa' xyi junaq li raaxiik', li rahilal, maare xkam junaq reheb' li qakomon, maare wan junaq li yajel li yoo chi ch'i'ch'i'ink qe malaj reheb' li qajunkab'lal. Chanru naq taqak'ut li xsahil li qach'ool? Xb'aan naq moko junelik ta tooruuq chi se'ek chiru junaq li raaxiik', li rahilal, li ch'a'ajkilal. Ab'an nawaj xjultikankil aawe jun chik li nak'utuk re chixjunil li xyu'am junaq laj paab'anel. Ma jultik aawe li qawa' Job? Sa' xyi li xrahilal, sa' xyi li yo chi xk'ulb'al, a'an naxnaw naq maawa' a' li Qaawa' Yos li yo chi taqlank re li rahilal sa' xb'een. Job 1:21 naxye, Li Qaawa' a'an li xk'ehok ut li Qaawa' a'an li x'isink re chiwu chixjunil. Loq'oninb'il taxaq xk'ab'a' li Qaawa' Yos. Jo'kan naq, at was wiitz'in, rik'in taxaq li Yos taqak'ojob' chixjunil li qapaab'aal, xnawb'al naq ka'ajwi' a'an naru chi tenq'ank qe sa' chixjunil li hoonal re q'axok ut re elk chi uub'ej. Qasik'aq b'an rajlal kutan ut qak'ehaq li qach'ool chi xtaaqenkil. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in, li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.